Assalamu alaikum dostlar, sizlerimiz şu cennet bugün bizi sar altında da dey. Granny Vix Sky versiyonu ekim olamız. Dostlar kışkine men telefonum katıp jatır. Men telefonum ki dizolay katıp kötek, negizi katpa görük men kör. Ey! Sır özdenime alıp jaksa o jigit pek koyuk. Сырт мен кейде сөйтіп қатады телефон, негізі менің телефон маркасы G6 Samsung. Достар, қазір біз паролімізді тез. Сосын жаласамыз. Грени Викс, добро пожаловать. Алекс тұрғаны. Да. Ой, достар, қатып кетіп жібереді бізге. Кейде сөйтіп лагайт етеді. Біз кит папаға кірмейміз жаман. Көбі бидварсқа кіріп жатыр достар, бірақ Скайварсқа да бұрында Скайварсқа аз адам кіретін еді. Дым адам жоқ болып Скайварсқа. Қазір де кіретін болыпты достар. Тимға кірейік, тим. Хан. Ой. Әлі ешкім кіре қойған жоқ. Ах, кірді. Мен күшті мен тездетіп астындағы Ех сондық дауында сосын мына жерде фикс сондықты тезет алуым керек айтпесе. Тоқ сондықты мынау да алып қояды. Достар, тезет бізге сөйтіп алып аламыз. Ойланыңыздар. Достар, осындай серверде іске барса инвентарыңызды ашсаңыздар. Қалғандай болып тұрасыңыздар, нем болып тұрады инвентарыңыз. Өзіңіздің нелеріңіз өйткені аналар нән көрінетіні сол достар, нән сияқты көрінетіні сол достар, нән көрінетіні сол инвентар нән болып тұрады. Қазір қайтайын достар, отырған түрі қызық болады. Астындағы сундукта кейде күшті заттар болады достар. Астына түсіп кетуі мүмкін тез жетіп. Оф, түстіп, жетеді алмалай, мынада азаттарды. Ей! Ох, достар! Йоу, бізге! Намазды мечіп берді. Достар, қазір. Осыздың. Пакан қазір жоқ бізге. Не көмейді бар? Бәрін шоқ болды достар. Әндегі артта құлап кетті достар. Екі беріпті мынандай. Мынандай прас етелім. Яғни бақты. Мынау не достар? Су не кит. Қома. Сатан. Үш секунд. Үш минут тұқтейді. О, компас. Бірақ ол. Ол сондық қазақтар бар. Мұнау маған. Нұсыр ану бана. Бәрін ал болды. Метаритіне дұрыс дейді. Желаю ускорения. Жеке үйінде ішіп тастайық. Біз достар алмаз деп болуымыз керек. Вы получили компас десе. Отыра берсін. Бізде блок көп қой. Достар мен. Ада кішкене логит етіп кетсе. Ренжімеңіздер. Мен телефоным логит қалаймыз бар. Қатып атыр деген сөз. Йо! Достар, нан салып тастаймын.
Отпрасывана. Бррр, дит тостар. Азыр достар, мен өзімнің командамды былай бүйтіп. Ой, пасть торстер. На битв. Кушай, на кушай, на кит, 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 кит. Синкит, пунан, кит. Эй, сундук, аж пакет, кит. Кит, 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 кит. Тасар. Вымерем из салата, мот. Ну, да, чай, да, на нем. Йо, командан, транжит. Эй, скотану. Сейчас я выйду по кругу музыка. Десер. Эй, пробуда мандала. Пробуда мандала, так это жинглет. Королева скидит. Эй, жинглет, вот. Достар, мында жеңдер маған ұнамайды. Ой! Достар! Давай, тұң, бейді ашына кірмейм. Достар, жолымыз.